Aphansi chini. Haihui le chethan tame akejoi ke kali, Arnam aphan atar adur adak chohang vek nangji laso apotsi. Along ate, jo chimum along ate. Abthang ante ilitum along aman pen kedo abang ate, yo bang ingsir alam ate, ingchap alam ate, yo Doctor Dhorom Sing sir ate, yo Karbi asam ate, Karbi athom ate, yo nang ingsir api ante, nang ingchap api ante. Abthang ante yo nang pidhe aso dolang pudhe. Ilitum Karbi atum, itum khei barim, lapen pirthe pen plang rap akhei pina, chiklo arni keplang arni pen ilitum keplang akhei pina, lasi ilitum kadokave ta kekroi. Lake ilitum Pangma chorhi jangsi jorlang chimani. Se eri basapi kejudet alam di, koma chorlongpi. Nang pherangke chuti aphan than thati athai rindi. Se dai chiphong meri, ipleng lo don suri, isi phong seng nangji. La chiphong rong isi pen mekar po marali. Religion, social media ingpulo pulo tangte nanglitum mama papa ne lahai amen pen pelo dopik lahai dopik. Lasi lahai lo jasemet abangke hini lo la, kethom abangke Karbi atum abisas ke kopilo ma? Karjong. So, Karjong aphan bisas Karbi atum ke. So, Karjong. Lasi Karjong aphan abangke ilitum abangke bisas pi. Kebisas ke la-an lo, thilo la pilo tangte labangke, arnam plangdam, arni plangdam. Barim pu nangkok athe abangke, itum ke Hindu ta man thekthe, Christian ta man thekthelo. Itum ke hako ateng ko amang si dothot nangpo. Lapen ke pi apotsi dothot nangji ma pulo pulote, ilitum Sixth Schedule kelong punon. Non ilitum council, ilitum Karbi aphan det jo, itum nangtum le mena dunnon. Nang mena ajutang, nang mena ajubat, nang mena apindeng sumpot kadokave pen nangtum ta nang havarlo pu itum aphan constitution pen labangso ajakong nangpi abangke lake itum abarim pu labangso kedo thek ajoine si itum aphan padulong chot. Pulo pulote non angtan kedo Karbi atum. Neli amen pupelo, alam aki chepangbo-etlo, anim chepangbolaplo, kardom ta aphrang ateng kalidetlo. Apotsi halatum abangke ha ajat along nedetlo. Lasi non ta ilitum ta jongsi laso abang jongsi chiriri pulo pulote, itum Karbi pu chingrong bom halang pulote, Karbi alam ningje chot, ba Karbi apindeng sumpot chingthang dun theklo pulote, ba konane peng karkli along nidun lun, ko ame chojun chokong along nidun lun, lasi Karbi pusi ilitum kehok nangji pulo pulote, la-an veke cheplang pulo. Lasi itum labangso abarim aron along ajahak ahormu ilitum jasemet ke kepangthir pon nangji do, labangke akaprek ke pudamdedetlo, seta arnam arni pen kechepame ahut abangke arak ahor abong chingle krai abangke, labangke klem nangji. Jongsi klem bom halang pulote, lake bang pak le non a-CM chingmepiklo, non a-CM batai hini pardundun, aron barim chingrum amei pi nang, alangli nangarjapdun thipsi pachun longlo. Lake emena ta jongsi chimathathe, emena ke chojun ta hor paklengdet. Peng karkli ta hor paklengdet pulo pulote Karbi atum ke nahok avir, arjap un-e. Ahut isi ke kani kecho pensi Karbi atum virdetlo. Non ke hor kejun lok pensi Karbi atum ke virbomlo lapen ke virdetpo. Laso alam matha damsi, laso aron barim, non le pini ladak detlo along along, non punong pu Sonitpur bethe bethe ta barim atum amena ateng pen charjapji aphan alangtum ta isi ajakong chelong ponlo. Lapen Karbi Anglong pen jasemet ke CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli mena, alangli mena ta hadak damsi Karbi arong humri damsi hadak ta aron barim atum aphan jakong horang pi aphan isi avarsai pi ponlo. Hadak ta athe hula Rongker Karkli aphan bodi. Rongker Karkli aphan isi restricted state holiday labangso paman ponji aphan alangli klem ponlo. Lapen anparta hula dak ta lahai la Karkli kaphejo adim ta kechikimji aphan hadak pen MLA, hadak local MLA atum ta Karbi aron barim atum aphan panongsi hadak lahai avarsai pi ponlo. Lasi lason thaksi dak ilitum jongsi Karbi pu chekrong bom nanglang, Sixth Schedule ahavar pu ili paman bom nanglang pulote aron ke Hindu aron, chekrong si Karbi chot, betul lagi cheplang beli. Lasi laso abang kematha damsi labangso abarim, non ladak abang ke amen ke aron barim Karkli kaphejo. Karkli kaphejo amei pusi alangtum ilo. Lasi akaprek kaprek adim, akaprek kaprek adim chirsi lapuson abarim atum aphan chepherangji aphan labangso kengkam pathang ponbomlo. Chok. Puji ke alam abang ke mathadam ke thedung ason pusi neli mathadam. Athe kedamtang pini pen jongsi hisap pulote amahang kethe ke ningkan hini choklo pute nelitum katalon abangsi kechengsi lapuson. Lasi laso katalon abang ke lapulo, ke aron barim atum kedo-an aphan isivet ahongjai along kevanji aphan, a-platform along kevanji aphan. Athe lason penang anani keding pen sitame ningkan pharo bak si kedopo, Karbi abarim atum along pen konbomsi theklong, mane ke Christian dunlo, non aphi abang ke la latest lo ba non hejong abang ke la aron kimi pulo, lata aron barim along sim pensi dambomlo. Je lason pulote ili mo pirthe along klam along Karbi akhei abarim chorkli chophijo ta isi akhei do pu pirthe along pen avedet na. Amethang identity ta avedet na. A-Karbi kedopo ta amethang identity ave. Cultural ne recognition ave, religious ne recognition ave, je lason avedet na pu kematha pensi laso akam abang ke klem. Lason kematha abang ke ave, dak bichotji pu alam abang ke. Ladak Denarong ta pini akaprek pini Central Committee dosi dak ta arup oja ta kali. Labang ke dak nelitum Denarong ahavar along masi Karbi aron barim, Karbi kaphijo amei pu keseng. Lasi non mata laso agenda abang kedo. Arong arong kami damsi kam klem damji pu abang. Kopine aro keseng damji, unit keseng damji pu lason abang mathathe voiphit pu sitame la Denarong. Laso Karkli kaphijo amei pen arong tin ta damsi arat atum aphan, abarim atum aphan kepacherok tokji. Laso akam keklem abang ke arong tin ta damji, lasonsi kematha. Te la arat pen alang, alang. Pen alang pu alam abang ke son ho. Enlongle pu abang ke pu thekthe ba pu un-e. Lake kachingthum dam nang pulote heloving lo. Hako adin ahut bong sisa kave ako, hor dangde ako abang ke ilitum hor alang pensi pachunbomlo. Hor alang, hor tunpo, alang dopo, bongkrok khaipo, bongchin bongkrok pensi pirthe ta pachunlo. Karkli kaphijo pen chinglok pangri pangdon kadokave anta la bongkrok pensi ador. Non kevangji lang aningkan non kevangji lang bongkrok pensi enpo. Aphan abang ke bongkrok pensi enrik nai kadokave ta hor arak enlongle pu keputhi bone. Sitame kepaklang ponlo. Athe laso hor arak pen ilitum Karbi akhei atum ke-unnotiji kali, kepaphi nasi dampo. Lake ilitum anuttin arongtin ta chini. Kurusar atum akaprek kaprek alam, keplang alam, akimi alam, arnam alam kethanji kali, kurusar abang aphrang pen hor ingri paphrang bompo. Hemphu bule matha ta Hemphu keplang alam ta thanthelo. Ba akaprek as kopine sile arkli pu sitame keplang alam thanthelo. Laso aphrang Hor Ingri Rongpipi. Je laso apotsi ilitum hor arak en-edet pen klemte chokji ma. Karbi arat atum laso kepamathaji aphansi laso alam pen ke kipuchot. Rat aphan isi kachiningri mate appeal nanglitum mathatha puja. Athe non mata nanglitum chini, chojun choku along petame lonte lasonsi chipuji. Bongkrok ta choklo ti kumari. Hako pen ta itum ke bongkrok si kepathe kema. Bongkrok le kedo kechoklo te kechoklo. Rong asar aman ke la bongchin bongkrok henlo. Hor arak pu alam ave, itum la bongkrok le pador na puta ilitum chojun along ta chipupu. Che, halaso ateng pen pulote ilitum si karkli ta hor arak ta en-edet ta chokji ma pu alam. Chojun kechiman ho jongsi rong asar aman aphan ta chom aman pupu do mati di, achom tin ta dong nai, lake bongkrok si kipi mati. Lasi hor arak avedetlo ti kumari, choklo sisa avedet, itum ke hako pen ta bongkrok si kepador mati. Jo, halaso angkung pen jongsi langdam pulote akaprek kaprek asi karkli along ta hor arak itum en-edet ta chok tahai hedi. Jo lason rat atum mathatha pu alam ma. Hor arak jongsi ke-en pakomlo pulote kangri kangkrang ta kom ko lapen klem mesenpo. Ampen ili la arnam chipame ta kangri kangkrang laso abang avedetpo, ingthi jir pen kam klem theklo. Non ke lapuson ji, lapuson theklong kurusar atum abang kesorsar alam kali lason. Neli hem pen ta chingloklo lason abang ke. Lasonsi kethekdun longlong. Hako ko pen tame, aphrang phrang pen tame lasi. Arnam aphan kechipame pulote, rak kechoche ako, kangri kangkrang ave ako, ekdom langchinglu lep, chepangthir lep, arnam kardom, hor kechor, ining sangjin pen lasonte puja si kemathadam. Athe hor